Abakomeje gukurikira ibiganiro by'ijwi ry'Amerika ndabasuhuje. Uyu ni umwanya w'ikiganiro Amerika muri iki cyumweru. Ikiganiro twibanda cyane ku nkuru za politiki ya Amerika zavuzwe mu cyumweru tuba turimo. Bahaye ikaze muri kumwe nanjye Tim Harris Ishimwe. Ibiganiro bihuriwemo n'abayobozi bo mu bihugu by'Abarabu birakomeje kubijyanye no guhagarika intambara ya Hamas na Isirayeli, ariko nta kigaragara birageraho. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo irasaba ko habaho agahenge mu rwego rwo korohereza ibikorwa by'ubutabazi. Mu gihe bimeze bityo, Benjamini Netanyahu, Ministiri w'intebe wa Isirayeli, we yumvikanye avuga ko mu gihe abafashweho ingwate batarekurwa, intambara idashobora guhagarara. Mu ruzinduko rutatangajwe yakoreye muri Iraq, Ministiri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika Antony Blinken yatanze imbuzi ku bindi bihugu bishobora kugira uruhare mu ntambara ya Hamas na Isirayeli. Umuntu uwo ari we wese wakwifuza gushakira inyungu mu ntambara ibera mu ntara ya Gaza agirira nabi Abanyamerika bakorera hano cyangwa n'ahandi aho ariho hose mu karere. Sigaho. Kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika yariyemeje gutanga ubufasha mu bikorwa by'ubutabazi i Gaza ndetse igashyigikira umugambi w'uko habaho leta ebyiri zigenga biri mu ngingo zaganiriweho. Blinken yavuze ko ku cyumweru yaganiriye n'umuyobozi w'Abanyapalestine Mahmoud Abbas bari mu karere ka Cisjordania. Ministiri Blinken yahuye kandi n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga bo mu bihugu by'Abarabu. Yabasobanuriye ko Amerika idashyigikiye ko intambara ya Hamas na Isirayeli yahita ihagarara kubera ko bishobora gutuma imitwe igereranywa n'iy'iterabwoba yongera kwiyubaka. Umujyanama wungirije mu by'umutekano w'igihugu John Fenner yagize ibyo asobanura kuri iki kibazo ari mu kiganiro This Week kuri televiziyo ABC ya hano muri Amerika. Twasobanuye neza ko tuzashyigikira kandi dushyigikiye agahenge kugira ngo ibikorwa by'ubutabazi bikorwe n'imfashanyo zibashe gutangwa ndetse binorohereze irekurwa ry'abantu benshi bafashweho ingwate. Minisitiri w'intebe wa Isirayeli ariko yashimangiye ko intambara idashobora guhagarara mu gihe abarwanyi b'umutwe wa Hamas batarekuye abantu bafashweho ingwate mu gihe cy'igitero cyo ku ya 7 y'ukwezi kwa 10. Yavuze ibi ubwo yari yasuye ikigo cy'abasirikare barwanira mu kirere ba Isirayeli. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky utorohewe n'intambara igihugu cye kirwanamo n'Uburusiya nawe yagaragaye kuri televiziyo NBC mu kiganiro Meet the Press cyangwa hura n'itangazamakuru. Zelensky yavuze ko bimushobokeye yakorera urugendo muri Isirayeli, ibyo atekereza ko bishobora korohereza abanya-Ukraine gutahuka. Yabajijwe kandi niba yemera ko Isirayeli ikurikiza amategeko yo mu ntambara. Iyo utewe n'umutwe w'iterabwoba ukica abana, uba ufite uburenganzira busesuye bwo kurengera ubuzima bw'abaturage no kurwana ku gihugu cyawe. Niba dushobora gufungura inzira z'ibikorwa by'ubutabazi, imfungwa z'intambara zikarekurwa, tugafasha abantu bose batagize uruhare mu ntambara, isi yose yagombye kubikora. Perezida Zelensky yavuze ibi mu gihe umuyobozi w'ishami rya ONU ryita ku biribwa PAM Cindy McCain yatangaje ko imfashanyo y'ibiribwa muri Gaza iri kugenda igabanuka cyane ndetse yumvikanisha ko bishobora kugira ingaruka ku mahoro n'umutekano mu karere. Ikiganiro Amerika muri iki cyumweru naha tugisoreje. Ndabashimiye mwese mbararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro by'ijwi ry'Amerika. Mwari kumwe nanjye Tim Harris Ishimwe.